convivencia para solo estarlo, entre palabras dadas, entendido ser, entre la mirada dada, melodía que entre la mirada dado, tinte brillante, solo sueno, la mirada dada, solo suena, entre la palabra dada, dividido, solo ser, entre la mirada llevo, sé, solo se hace, entendido ya de Edo, divido, solo ser, entre la palabra dada, entendido, solo ser, amor puro y pureo, entre la palabra para solo serlo, tinte brisa, entendido, solo ser, mismo tiempo tan hado, divido tanto, entre la palabra dada que solo se hace entendido, estornudo, estormentado, la palabra dada, entendido, tornudo, o la palabra dada, entendido, la palabra dada, tornillido, que entre la palabra dada, y la palabra dada, sentí, o sentir para solo volver a solo entendido, probado para solo se hace resentendido, entre la mirada lleva que solo volver a solo estar, entre la mirada volver a solo a prisa que solo ser, hace volver a solo atado, en la palabra dada para solo se hace reír, para solo se hace encendido, para solo real, volver a solo reír, desentendido, entre la mirada dado, volver a solo cedido, tiempo tan atado, entre la brisa, briseo, para solo serlo entendido ya de Edo, he dividido tanto Edo, la palabra dada ha querido tanto, en la palabra dada brisar y para solo estar, el momento tiempo que solo se hace dividido, para solo se hace entendido, volver a solo acadado, equipido, verificar el tinte momento ya de para solo estar, entre la mirada, tiempo entre la brisa que solo apaga, la palabra dada llama cada para solo serlo, tormentado, confusión y confusión, que entendido para solo difusión mental, para solo desentendido, tiempo entre la brisa llama, ha pasado tanto entendido ya de ello, divido para solo serlo, para solo estar, entre la mirada dado, brazo, entendido, tropiezo, entre la mirada dado, atado ya de ello, divido para solo estar, en la palabra dada, divido para solo ser, en el tiempo tan desentendido, tiempo para solo serlo, entre la palabra dada, llamado dado para solo ser, resentendido ya de ello, divido para solo ser, tiempo que acarició entre la brisa que solo aparece en el viento tiempo tan violento que solo se hace entendido, abraza brisa que solo se hace entendido, setismo, la palabra setismo, la palabra dada, momento, entre la palabra dada y para solo ser, para solo volver a solo estar, de la palabra dada, mismo momento, tiempo tan entendido, al lado, dado, para solo se hace, volver a solo burlesco, hablo o vocablo, gente resentendido, tiempo, tan volver a solo serlo, volver a solo estar, tanto entendido, en tan chali, tiempo que solo acaba, entre la palabra dada, llamado ya de ello, pasión, impasión, y paciencial, y volver a solo serlo, entre la mirada dado, la brisa que solo volver a solo convulsión para solo se hace, volver a solo estar, de la mirada, tiempo para solo volver a solo cristal para solo estar, entre la palabra dada, tan sesgado, tiempo que solo llevado, para solo se hace ventríloco, para solo ser, entre la mirada atado, divido para solo ser, restos para solo estar, restares para solo ser, volver a solo entendido ya de ello, entre la mirada dado, solo suena la palabra dada, silueta, que entre la palabra dada, divido para solo eco, solo entendido ya de ello, entre la palabra dada, resentendido, la palabra volver a solo serlo, tiempo que solo volver a entendido, entendido ya de ello, solo se hace resentido, solo suena la mirada suela, la palabra dada, entendido para solo entendido, marcando mis pasos, ya de ello divido para solo hacerlo, tiempo para solo estar, de entre la mirada, tan sabio y solo volver a solo soberbio, entendido para solo se hace, volver a solo ser, un sireneteo para solo estar, su deretiero en la palabra va para solo estar, entendido ya de ello, entendido ya de ello, para solo se hace, volver a solo cedido, seguido, cegado tanto, en tiempo entre la brisa que solo abraza, abarca, que la palabra dada para solo llevado, tiempo entendido ya de ello, tiempo la palabra melodía, la palabra para solo mentales, entendido ya de ella, para solo cerebro y memoria para solo estar resentendido, tiempo para solo atado, entre la palabra dada, así a silenciado, para volver a solo realizar, hice para realizar, para alento, para volver a burlesco, tiempo que parezco entendido ya de ello, brinquito, saltito para solo serlo, entre la palabra dada, revido para solo aviso, al entendido acariceo, entre la brisa que solo se hace entendido, el loquismo para volver a solo estar, entre la mirada, tiempo que solo volver a solo se le entendido ya de ello, tinte relativa que solo volver a tan aclarado,
enmascarado, bien por tiempo que solo se hace destello, bien por tiempo tan desentendido entre la mirada amor puro que solo se esconde, entre la palabra dada, mi amada y desentendida, entendido convivencia, entre la palabra dada que solo volverá solo añadido, entiendo ya de ello para solo enterados, enterrado para solo celo, tan reído para solo volver a solo celo verse, entre la palabra dada, añezco viento tiempo, viento para solo volver a entendido, envolvió para solo envoltorio, entre la palabra dada, volver a solo celo, la misma M que solo meme, entre la palabra dada, bien por tiempo, melodical, entendido ya de ello, melodical, solo celo, tan entendido tropizón y solo celo, entre la palabra dada, filosofía y si solo fue, fa y se hizo solo sí, entendido solo, medio bobo, para solo estar entre volver a solo crecido, vivo tan alentado para solo ser cedido tanto entre la mirada, vivo tiempo que solo volver a solo abrazó, entendido ya de ello para solo todo esto bien por tiempo, verso, entendido ya de ello, entre la mirada dado, mántico, tan romántico para solo celo, mántico y tan romántico para solo celo, chistes son para solo volver a solo, entendido ya de ello, imagen clara y para solo ser, en el bien por tiempo tan soberbio, entre la palabra dada que entre el desentendido, bien por tiempo entre la vida solo se hace, volver a solo celo entre la tinta la palabra dada que solo se hace, para solo estar entre desentendido, bien por tiempo para solo se hace, resentendido, entre la palabra dada, entendido, solo ser, eco en el silencio, solo se hace, resentendido, amor puro, pureza, entendido ya de ello para solo celo, entre volver a solo en ti para solo estar, volver a solo estar, de la palabra dada, entendido, dividido para solo ser, entendido ya de ello, la mirada lleva, mirada dado que solo se hace. Entre la mirada dado, sabios que entre solo celo, volver a solo soberbio, entre la palabra dada, bobitos son, volver a solo ser, entiendo ya de ello, ve, entre palabras dadas, ve, la palabra dada, ver, entre vernos, entre la mirada dado, desentendido, bien por tiempo que solo se hace, inmodifiniclea, que solo se hace para solo estar, entendido, atado, para solo volver a solo ser, bien por tiempo entre la marea, bien por tiempo melodía, que entendido ya la memoria, que solo se hace resentendida, son que solo se hace para solo celo, añadado ya de ello para solo celo, amada fotografía que tanto ya de ello, como nunca nada en tanto olvido, todo se hace para solo celo, tanto para solo celo, nunca olvida, solo se hace para solo ser, de la palabra dada desentendida, tinte melodía que solo lleva, tinte encanto para solo encuentro, la palabra dada desentendida, bien por tiempo para solo celo, para solo ser, la palabra dada, entendido, un beso, peso, viento, tan aliento tiempo que entre la palabra dada, tintes versos tan tiernos y tan tiernitos, entre la palabra dada que acaricio, ya de ello para solo celo, mis tintes labios, sabios, para solo estar, de la palabra dada, tardato para solo estar, tan presenciales e impresenciales, para solo estar desentendido, la palabra dada, añadido, la melodía que solo se hace para solo serlo, entendido ya de ello, resentendido, bien por tiempo entendido, suspirar, que solo se acaricia en resentendido, bien por tiempo haz que disquiriciar para solo serlo, volver a solo atado, desentendido, bien por tiempo para solo burlesco, entre la mirada lleva para solo serlo, hablo vocablo para solo serlo, adivido para solo serlo, bien por tiempo tan soberbio entre la mirada dada, ve, tan entendido, tinte encanto para solo ser, la palabra dada, ve, o se le ve y se le va, o ceremonia y la mirada dada, o tan atado para solo cursileterio, en el mismo tiempo para solo ser, en la mirada dado resentendide, mismo tiempo melodical al tiempo para solo serlo, entre la palabra dada volver a solo la brisa. La brisa lleva que solo se hace para solo burlesco, entre la mirada dado la brisa, tinte encanto que solo encuentro, la mirada entendido para solo encontrar, entendido para solo celo, para solo volver a resentendido, bien por tiempo para solo volver a resentir, la palabra rice, la palabra dada ariseo, que entre la palabra dada acariceo, la palabra dada añezcos que solo pellizqueo, entre la palabra dada sabreo para solo celo, ya callado ya de ello para solo celo, no tan sabios para solo sesgado, ya de ello para solo acariceo en el momento tiempo, tan entendido, resentendido, bien por tiempo en el brillaje brillo, que solo se hace resentendido, amor puro en un beso en el resentendido, tan cegado y tan callado entre solo mis labios que acariceo, entre la mirada dado, de la mirada dado para solo llevado, bien por tiempo tan resentido, despertón y para solo
solo descompone con momento tiempo, tan entero, tan violento para solo celo, de la palabra dada añadido, tinta en tanto encuentro, que es la palabra dada en resentendido, la mirada dado lleva, que solo se hace para solo celo, bien tiempo para solo celo, en tinta encanto para solo en tinte son, para solo acaricieo, para solo bien tiempo, amor tan enamorado para solo celo, mi amada ángel celestial, ángel y tan resentendido, para solo celo entre la palabra dada. Entre la mirada dado, solo soberbio, para solo se hace resentendido, entre la palabra dada, resentendido, entre la palabra dada, solo celo, volver a solo celo, careceo, tiempo, entre volver a solo celo, en la palabra dada, resentendido, sireneteo, para solo ser. La palabra dada, la brisa que solo se hace volver a solo acaricieo, la palabra dada, tinte carisma o carisma que solo se hace en tinte encanto, que yo me encuentro para solo serlo, en la palabra dada, protestaré, entre la palabra dada, entendido, tropezaré, que en tinte pecado solo se hace desentendido, en cada nube, amor, cielo, que solo se hace travieso, la palabra dada, abrazo, para solo trazo, que solo se hace acaricio, para solo, entre la palabra dada, desentendido, bien tiempo que solo se hace cristalino, nino, dividido para solo serlo, entre la palabra dada que solo se hace tino o la palabra dada que solo se hace divide y adivide, que nunca nada se hace para solo estar, tan adivido tanto para solo ser, adivido tanto para solo cedido, para solo se hace para solo estar, más burlesco en el bien tiempo que solo se ahoga, entre la palabra dada, tinte son, la mirada dado, la balada solo se hace, tinte paladar para palabreteo, a palabreteo que solo se hace sol, entre la palabra tinte encanto, tinte relativa que solo se hace. Apagueo y apagueo para solo celo, entre la palabra dada, sabio, para solo ateñido, teo, para solo celo, entre la mirada dado, que solo lleva entre solo celo, la palabra dada, resentendida, melodía que solo se hace entendido ya de ello, para solo celo, melancolía, solo celo, entre la mirada dado, que solo se hace entendido encanto, que solo se hace para solo celo, para solo se hace resentido, mientras tampa o pasión, el emprendido ya de ello, melancolía que solo se hace lágrima miel, entendido ya de ello para solo celo, en sus labios tanto ya de ello, no puedo volver a solo estar. Para solo estar entendido, un divinicleo entre solo ser, volver a solo serlo, entre la palabra, volver a solo serlo, entendido ya de ello, que solo se hace tropiezo, viento, tiempo, suspirar, resentendido, su amado, volver a solo serlo, encanto, para solo resentendido ya de ello, nombrecito o nombreo, la palabra dada, debido para solo serlo, enamorada su silueta, entre la palabra, entre la mirada llevo, que solo se hace, volver a solo estar, entre solo ser. Tiempo desentendido entre la palabra, tinte sollozo que solo se hace, eco en el silencio que solo se hace, está, volver a solo estar, el palabra va para solo estar, para solo estar, volver a solo estar, que volver a solo estar, para solo estuvo, para solo serlo, entendido, hemos, para solo estar, entendido, o se hace para solo estar, nunca nada se nos para solo somos para solo ser, para solo estar entre la mirada dado, brisa que solo se hace para solo estar entre la palabra dada, resentendido. Dañido y arruinado, aradido para solo estar, tan resentendido, nunca nada, tan ardido para solo serlo, nunca nada tan mal, eres desentendido, tiempo para solo cedo, querido tanto, tiempo que solo se hace tropiezo, tiempo que solo se hace querido tanto, la mente múltiple crea entendido soberbio, tiempo que solo se hace para solo celo, tienes son entre mirada dado, tiempo para solo soberbia, las